Juju bekkunore. Ecche mui mo personal page-ottun ecche mui live-ot ecchong. Live-ot ejonor karonan ole mui ama Central MCSU torobottun ami je Mongolbarottun duri ami je ama education awareness campaign, ami CADC-r education department, sei loge somar bodibo amar MLA sahab Dangu Rosik Mohan sir-e. Ami ei education tour-bo ama Central MCSU torobottun organize guritte karonan ole ami ibe degir amar specially Changma jattor CADC-t ami bibinno education hittedi ami lack oi agi. Te ekko ami je ama MCSU torobottun ami jen ekkan uddesho loye, ami jagai jagai awareness campaign pelebongi, very important, specially middle school-ottun duri high school, je jaganit high secondary private school age. Te mui sigunor mattorunore specially mo torobottun ekkan hojoli tebo. Ami do already direction dei, juni sot satro loge loge guardian-o juni mili paron de oi. Ami mone guri ibet ami ekkan bor dol gurine phol pebong, ekkan result pebong. Karon ami je uddessogan do ejir, ami je utsahogan do ejir. Mone gorong, ami ei awareness-or loge loge ami Central MCSU February-t ami ekkan je dangor ham guribatte je, mui mone gorong amar iben Mizoram-o Chakmar student-otte bor ekkan opportunity create obo. Se bara ami guardian-une jogon interact guribongoi, interact gurile malen, ama mono hoda ei je adamanit iskulo issue ni se belai hoda hobong, guardian-unor osombo guri suni tana ba sunona ama hodani bari important, plus adamor ei je NGO agon, tarare request gurim, ama loge juni mili palle, sei loge jedokkani school age, school management committee chairman, tara idu mor request tebo, tumi juni ama loge mili parode oi, milinei, gai gai Central MCSU guri no paribo, milinei ami hoda hoi, plus ami hi hobar sei, ama hodani suno, obossoi ejette 2-3 bojore ei pholani je pebong. Plus mui amar MCSU-r jidukko zone branch ago, mui toma idu ama torobottun ekkan hi hom ikkunu do verbally hongotte ai. Toma idu ekkan direction plus aro ekkan janoni, tumi ami je jaga debong kindly, tumi sot amare advance guri call gurinei ba ami tomare advance guri call guribong, milinei hono sot ami je jaganot ebong sot juni branch zone thande oi, hamakkai millogi sot, karon tomaro amare sot hi hom boldi puribo. Karon ekkan emba awareness campaign organize gotte gai gai ama torobottun no paribo. Sei loge mui amar jidukko specially ikkunu phase wise jer ami CADC-t akko start guribong, sei pore aro onyo time-ot LADC ba indi ama Lunglei district-ot ba ami Mamit district-ot touch guribar sebong. Settei jidukko ama jat bei agon, mui tomattun ba mui toma idu, amare hi hom, prosur moitri ama adi dibar, bilei dibar amare moitri do MCSU-re, amar hono apod bipod noi je para. Ei atto dinne ami je ekko tour marir, jenni guri plan gocche, senni guri ami success oi pari para, hono ekkan ei awareness campaign-ottun amar dol result hono pei nahi, sen mui toma idu kamona gorong, ba tomattun aja gorong, moitri amare Central MCSU bore moitri adi diba gurinei. Settei ecche mui live-ot enei tomare iben janei dilung. Ami begottun age Mongolbare ami Ajosora start guribong, se poredi ami Borolok batte ai Lomboigarot ami ekka lamba guri sot guribong, sot ek ret hadebong, se poredi ami Sodogoi suri jebong, sittun ami ugure ujebonggoi. Ekkore Parba ugure Bunduk Banga idu jebong, sittun ferot ebonggoi, se poredi ami Jarul Dubo sora indi ujebonggoi, sittun Monyu Apsora, sindi guri jebong ami Ugudosuri hoite ekkore Borapansury laibongi, Borapansury tun aro Kamalanagarot firibongi. Amattun bo iben lamba obo. Aja gorong amaro iben ekkan first time ama ibet executive member unor experience obo, dol experience obo, sigibar experience obo. Te ami bekkune aja guri agi dol gurine amar ei awareness campaign-o jebo gurinei. Sette je badi guri toma idu live-ot ene bekkunore juju, siji belle madan, good night.